Việc chăm sóc sắc đẹp từ nguồn thảo dược thiên nhiên quý hiếm có từ thời xa xưa, kết hợp cùng các công thức cổ truyền, cùng sự phát triển không ngừng của xã hội, xu hướng làm đẹp từ các dòng mỹ phẩm thiên nhiên dần trở thành nhu cầu thiết yếu của phái đẹp. Song hành cùng những nhu cầu trên, mỹ phẩm thuần chay bắt đầu được đại đa số phái đẹp ưa chuộng từ lối sống xanh lành mạnh, tốt cho vóc dáng, làn da, sức khỏe và sắc đẹp. Nhận thấy những giá trị vượt trội, an toàn và lành tính có trong các loại thảo dược thiên nhiên, thương hiệu Alisa Thor chính thức có mặt trên thị trường làm đẹp. Không ngừng nghiên cứu và cải tiến, mang đến những dòng sản phẩm mỹ phẩm 100% thuần chay, giữ trọn dưỡng chất từ các loại thảo dược Việt. Qua quá trình nghiên cứu và thử nghiệm, những công thức cổ truyền được kiểm nghiệm lâm sàng và trở nên hoàn hảo hơn cho da. Song song với việc ứng dụng những kỹ thuật, công nghệ sản xuất hiện đại tại nhà máy sản xuất Alisa Thor. Tại Alisa Thor, tất cả hệ thống trang thiết bị sản xuất đều đạt tiêu chuẩn chất lượng do Bộ Y tế cấp phép. Dưới sự kiểm định nghiêm ngặt của đội ngũ chuyên viên giàu kinh nghiệm, từ khâu sơ chế đầu vào đến phối trộn nguyên liệu, chiết rót và đóng gói thành phẩm luôn được thực hiện theo đúng quy trình và an toàn trước khi đưa đến tay người tiêu dùng trên thị trường. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv Alisa Thor thawj coj ntawm lub tuam txhab Alisa Thor nyob ntawm teb chaws Nyab Laj. Sis li los mus ntawm kuv lub tuam txhab no, nws tseem tawm cov tshuaj serum. Cov tshuaj ntawd ua tawm ntawm paj huam tsav 100% pab tau cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Nej cov nqaij txaum laus nej siv lub no, nws yuav pab tau nej zoo tiag tiag. Ntawm kuv lub tuam txhab no, nws tseem muaj ntau ntau yam tshuaj ntxiv thiab, nws yuav pab pawv thiab ua rau nej tus kheej zoo tshaj plaws. Ntawm kuv tes tuav no yog lub tshuaj kha hiav quav hnav. Lub tshuaj kha hiav quav hnav ntawd ua tawm ntawm tshuaj ntsuab. Xws li los mus lub tshuaj ntawd tawm ntawm kuv lub tuam txhab Alisa Thor nyob ntawm peb qab teb Nyab Laj. Cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nej twb los mus nrog kuv ua lag luam saum fuab saum cua, nej yeej paub tias lub tshuaj no pab pawv rau nej tus kheej zoo tshaj plaws. Ntawm kuv lub tuam txhab Alisa Thor no, lo nom tswv tsa cai mus txog cov tshuaj, xws li los mus ntau ntau yam khoom rau ntawm kuv lub tuam txhab Alisa Thor. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus pab txhawb nqa kuv thiab nrog kuv ua lag luam rau ntawm kuv cov khoom nyob ntawm Alisa Thor tshuaj ntsuab Hmoob. Ntawm kuv lub tuam txhab Alisa Thor, nws tseem yuav tawm ntau ntau yam khoom ntxiv thiab, xws li los mus ntawm kuv lub tuam txhab nws twb muaj 10 yam khoom. Nws tseem muaj ntau ntau yam khoom ntxiv tom qab yuav tawm rau cov poj nyuag nej sawv daws. Ua tsaug nej pab txhawb nqa kuv lub tuam txhab tshiab tshiab nyob ntawm teb chaws Nyab Laj. Từ những nghiên cứu, nỗ lực không ngừng nghỉ trên, Alisa Thor liên tiếp cho ra mắt thị trường các dòng sản phẩm. Kem trị nám tàn nhang Alisa Thor với thành phần thiên nhiên như nha đam, mật ong, lúa mạch, bạc hà, ngải cứu cùng một số loại thảo dược quý hiếm khác. Với công nghệ chuyên trị da bị nám mảng, tàn nhang, rạn da do nội tiết tố, da bị cháy nắng và phục hồi da chuyên sâu, giúp làn da khỏe mạnh, làm mờ vết thâm, giúp da đều màu hơn. Serum Collagen Whitening Skin Care, sản phẩm với công nghệ sản xuất đột phá từ nguồn nguyên liệu như vitamin E, glycerin, axit hyaluronic, propylene glycol cùng một số thành phần quý khác, giúp làm trắng da, dưỡng ẩm, làm mờ nếp nhăn, cho da mềm mịn, phục hồi tái tạo làn da hư tổn, chống nắng hiệu quả, mang đến làn da trắng hồng căng bóng không tì vết. Mỹ phẩm thiên nhiên Alisa Thor với sứ mệnh đặt sức khỏe và sắc đẹp của khách hàng là kim chỉ nam phát triển, luôn không ngừng nỗ lực mang đến các dòng sản phẩm an toàn, hiệu quả, chất lượng, giữ trọn các giá trị có trong nguồn thảo dược thiên nhiên, phục vụ nhu cầu làm đẹp thiết yếu của hàng triệu phái đẹp. Một sản phẩm độc quyền truyền thống của người dân tộc Mông. Alisa Thor, nâng niu vẻ đẹp Á Đông.